Hi guys! This is another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอังมอสวัสดีค่ะ Once again, Monday comes around and I'm here. Okay.Hi, we are now going live on Facebook and YouTube as usual. For every episode of English Chit-Chat, you and me, we are going to temporarily forget all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes. So English Chit-Chat is number one for me to get over my fear of making mistakes. And number two,hopefully it can help you get over your fear as well and to see that we can talk, we can communicate, we can understand each other just fine. สวัสดีค่ะคุณ Hack Choir right คุณสุพนัทสวัสดีค่ะคุณ ITMX Able คุณสมวิ I'm sorry I can't pronounce your name but hi thank you for joining us hello คุณ Krishna คุณอาทิตยา hello คุณอนุพงศ์สวัสดีค่ะคุณกฤษสวัสดีค่ะ alright FC from Laos สบายดี okay alright great to see you as usual today we're talking productivity and time management and priority setting and stuff anyway,Great to see you once again สวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้มีสาระนะคะเห็นหน้าตาแบบนี้ก็มีสาระอยู่today we're talking about focusing, prioritizing, productivity a little bit. Yeah, so let's start with a warm-up question. Let's start with typing and sharing so that we can get the English vibe started. เราแบบฝึก warm up กันก่อนละกันเนาะก่อนที่จะเข้าเรื่องเนื้อหาจัดเต็มวันนี้นะคะmy first question to you is what did you do? I know, so irrelevant, but what did you do last weekend? Did you go anywhere? Did you take did you have a good leave? Did you rest well? What did you do last weekend? Netflix, I don't know, a vacation, going out, working, or what did you do? Wow, we have a lot of friends from Laos. Hello, watching from Laos. สบายดีค่ะ Hi from Laos. สบายดี Woo! That's so cool. Okay, anything you want to share? What did you do last weekend?Because we're going to get into productivity. So let's start with something a little bit light. Okay, คุณบุตรบัตรใช่ไหมคะคุณบุตร or คุณบัตร I stay at home and play with pets. Good for you. Sounds like a good weekend. คุณนายพล slept all the time. That's like sounds really well rested. Learn with Ing. Sleep and dream in English. Amazing. Wow. คุณ Aries celebrating Mid-Autumn Festival. Ooh, we're having I think it's raining until November, I heard here. So no autumn, sadly. Seminar at เขา Is it เขาใหญ่หรือเปล่าOkay, visited your family. That's so amazing. Wow, happy for you. Okay, teach driver license means you teach driving, or did you get driver's license? Work as usual. High five. Me too. Okay. I was in a seminar, bruh. Productive weekend, huh? Okay.
I went to เขาใหญ่ with my parents oh that's so nice อ่าอ๋อสอบใบขับขี่คือ take driver's license test yeah okay spend time on YouTube that's good oh yeah I mean it's good โอ้พี่ก้องใช่ไหมคะพี่ก้องนัวใช่ไหมคะโอ้ concert learn England oh so happy to hear that went to วัดเขาดิน with family nice okay staying at home read a novel okay all right so that's a warm-up question for today anyway so what we're going to talk about today is more about how you manage your time and energy right of course maybe everybody say we have 24 hours but energy is also really important sometimes you have less energy sometimes you have more energy now what we want to do is we want to focus on the things that really matter and to do prioritize really well prioritize แปลว่าอะไรคะเคยได้ยินคำนี้ไหม prioritize one second okay prioritize แปลว่าอะไรคะ what does it mean prioritize priority prioritization prioritize แปลว่าอะไรprioritize exactly จัดลำดับความสำคัญ exactly 100% and yes so prioritize is really laid out all the things that are important and then reorganize or order it in a way that which is the most important right now or something like that right so yes that is ลำดับความสำคัญเป็น verb นะคะ prioritize เนอะทีนี้what's really interesting that I would love to talk to you about today is about an advice on prioritizing focusing productivity time management from Warren Buffett's the one and only Warren Buffett again. This is called TwoList Strategy. Have you heard of the TwoList Strategy or TwoList from Warren Buffett before? If yes, please comment yes. If no, comment no. Yes or no? Have you heard about it before? เคยได้ยินไหมคะ TwoList Strategy. TwoList Strategy. 2 รายการ TwoList Strategy. Have you heard? Yes or no? Nope. Okay, no. That's good. I'm making myself useful today. Because if you have heard it, I wouldn't have anything to share. ดีมากเลยที่ทุกคนยังไม่เคยได้ยินมาก่อนนะคะ Sometimes we call it, there's also people who call it 25 strategy. But for this one, today I'm sharing an article with you. This article is called Warren Buffett's TwoList Strategy, How to Maximize Your Focus and Master Your Priorities. And this is from James Clear. เคยได้ยินไหมชื่อ James Clear. He's the author of Atomic Habits. หนังสือดังมาก Atomic Habits. And for those who practice reading English สำหรับใครที่กำลังฝึกอ่านภาษาอังกฤษนะคะแนะนำมากเลยบล็อกของ James Clear แล้วก็เว็บไซต์ jamesclear.com เนี่ย it's all the blogs are relatively easy to read นะคะแบบว่าเข้าใจง่ายเนาะแล้วก็ใช้ภาษาไม่ยากจนเกินไปสำหรับใครที่แบบอยากฝึกอ่านนะก็มีคอนเทนต์ดีๆบน jamesclear.com ให้ไปดูเยอะเลยวันนี้ก็เอามาฝาก article หนึ่งค่ะ I have an article that I read the other day because I'm obsessed with his writing so I want to share with you and he talks about how to maximize focus and also prioritize better from Warren Buffett TwoList Strategy that you can also apply and use it right now. Are you ready? If you're ready, comment ready down below นะคะถ้าพร้อมไปดูไปอ่านด้วยกันแล้วพิมพ์ ready เข้ามาเลยค่ะ Ready? Shall we go? For those who are interested เดี๋ยวใครอยากอ่าน
เพิ่มเติมเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะสามารถไปอ่านได้เลยนะแล้วก็จริงๆมี articles อะไรน่าสนใจอีกเยอะเลยถ้าใครที่ชอบเนื้อหาแบบนี้เนาะเรื่องพัฒนานิสัยพัฒนาตัวเอง self development self help and stuff like that a lot of great stuff here okay Warren Buffett's TwoList Strategy How to maximize your focus and master your priorities Let's read together ใครที่ฝึกออกเสียงอยู่จะ pause แล้วก็ออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะคะเดี๋ยวอ่านให้ฟัง Okay let's read it together With well over $50 billion to his name Warren Buffett is consistently ranked among the wealthiest people in the world out of all the investors in the 20th century Buffett was the most successful Given his success, it stands to reason that Buffett has an excellent understanding of how to spend his time each day from a monetary perspective. Monetary เกี่ยวกับเงินเนาะเกี่ยวกับมุมมองด้านเงิน You could say that he manages his time better than anyone else. คนแบบนี้เขาเรียกอะไรจัดการเวลายังไงบริหารเวลายังไงนะคะ and that's why the story below which was shared directly from Buffett's employee to my good friend Scott Dinsmore caught my attention let's talk about the simple 3-step productivity strategy that Warren Buffett uses to help his employees determine their priorities and actions นะคะมี3สเต็ปด้วยกันที่Warren Buffett ใช้นะคะแล้วเขาจะเล่าเป็นเรื่อง that's gonna be a story 3 steps that Warren Buffett used to help his employees or people who work for him to prioritize better. Let's see. And this is the story of Mr. Mike Flint. Mike Flint. Mike Flint was Buffett's personal airplane pilot for 10 years. According to Flint, he was talking about his career priorities with Buffett when his boss asked the pilot to go through a 3-step exercise. Here's how it works. Step number 1. Buffett started by asking Flint to write down his top 25 career goals. So Flint took some time and wrote them down. Note, you can also complete this exercise with goals for a shorter timeline. For example, write down the top 25 things you want to accomplish this week. So the first step is to write 25 goals, or maybe to-do list or things that you have to do or important things for you. So that's step number 1. Step number 1 is to list all the 25 things that you want to do and give a little bit of time span. Is it this week? Is it this month? Is it this year? 25 goals. 25 goals. So that is step number 1. Now, step number 2 is then Buffett asked Flint to review his list and circle his top 5 goals. Again, Flint took some time, made his way through the list, and eventually decided on his 5 most important goals. So once you have this 25 goals, you have 25 goals already, you want to highlight what in these 25 goals, what are the main 5 goals that you think are the most important one, and then you have your list of 5 most important goals out of 25 goals. Make sense? 25 most important 5 of these 25. What are they? What are they? So that's step number 2. Circle the top most important 5 on the list. Okay? And then simple enough. If you are following along at home, pause right now and do first 2 steps before moving to step 3. พอได้2 สเต็ปนี้แล้วลองทำอันนี้บอกมาก่อนเสร็จแล้วค่อยไปที่ step 3. Step 3 at this point Flint has 2 lists. 5 items he had circled were list A. The 20 items he had not circled were list B. So it looks pretty much like this. มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้จาก 25 from 25 it becomes 2 lists. 5 most important on list A and 20 the rest 20 on list B. So now you have 2 lists of the task. Flint confirmed that he would start working on
top 5 goals right away Mike Flint เนี่ยก็บอกว่าเอ้ยนั่นเดี๋ยวเริ่ม5อันที่สำคัญที่สุดก่อน yeah and that's when Buffett asked him about the second list เนาะแล้ว Buffett ก็เลยถามเกี่ยวกับแล้วอันนี้ล่ะ and what about the ones you didn't circle แล้ว list B ล่ะทำยังไงกับมันอีก20อันที่เหลือทำยังไงกับมัน what do you do with list B คำถามทันWhat do you do with list B? What do you do with it? Okay, of course, first you start with the most important one first. But what do you do with list B? Any guess? ให้ทุกคนลองตอบ What do you do with list B?Any idea? Of course. Oh, okay. We have 25 goals. These are all important goals, right? 25 things. And then we have the most important. We circle out. We're going to focus on this first. But how about the rest? What do we do with it? You guess. ลองส่งคำตอบเข้ามานะคะ Let's see what Mike said. Yeah. Let's see what Mike said. So Mike said, I think like us, like me at least, Flint replied, well, the top 5s are my primary focus, but the other 20 come in a close second. They are still important, so I will work on those intermittently as I see fit. They are not as urgent, but I still plan to give them a dedicated effort. ก็แน่นอนก็คืออันนี้ก็เห็นแล้วแหละว่าตรงนี้มันสำคัญสุดใช่ไหมThis one is the most important one, that's for sure. So I will focus on these.แต่ว่าเนี้ยมันก็สำคัญไม่แพ้กันเหมือนกันนะก็เดี๋ยวอาจจะทำไปพร้อมๆกันด้วยเดี๋ยวดูว่าอันไหนมันใส่ไปแทรกระหว่างอันไหนอาจจะเอาเนี่ย12มาใส่ระหว่างเนี่ย2กับ3แล้วแรกๆไปก็ทำไปเดี๋ยวลองดูว่าทำยังไงให้มันไปได้แต่โฟกัสอันนี้ที่สุดนะแต่ว่าเนี้ยก็ทำไปด้วยแหละเอาเท่าที่ไหว something like that yeah and there's no right or wrong right Yeah. Oh, okay. There's some answer. Make a list A done. After that, do list B. Interesting one. List B put on a desk and start after done list A. Ooh, interesting. Do list B after list A success. You're done or succeed with list A. Okay. Ooh, throw it. คุณกันนภัทรบอกว่า throw it. Interesting. คุณสุพนันบอกว่า throw away. Wow. We have some really interesting answer.So let's see what Warren Buffett said. Yeah. He said, to which Buffett replied, no, you have got it wrong, Mike. Everything you didn't circle just became your avoid at all cost list. Ooh, ทำไมavoid at all cost list คือหลีกเลี่ยงมันไปเลยNo matter what, these things get no attention from you until you have succeeded with your top 5. Oh, so most of you are right. Yes, so you need to succeed with the top 5 first. Before then, avoid list B at all cost. ก่อนที่จะระหว่างที่กำลังทำ list A ให้เสร็จเนี่ยคือหลีกเลี่ยง list B ไปเลยเอา list B วางไว้เลยDon't take a look at it. Don't try to do it. Focus and prioritize on the list A first until you have succeeded with this. Then only you can continue on with list B. Yeah, so that's what Warren said. What's really interesting, it seems like, really? That's it? But what it means is the whole thing, the whole essence of it, and this James Clear put it really, really nicely. The power of elimination. อันนี้แปลว่าอะไรคะ Elimination.แปลว่าอะไรคะ Any guess? Eliminate. To eliminate. Elimination. To eliminate is to remove something. เอาออกไปทำให้ปราศจากสิ่งนี้ mean we remove, you take out something. Yeah, that's the power of elimination. Getting rid of something. James Clear said, I believe in minimalism and simplicity.I like getting rid of waste. I think that eliminating the inessential is one of the best way to make life easier.
make good habits more automatic and make you grateful for what you do have เขาก็ชอบเหรอ minimalist แบบ simple อะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรที่ไม่จำเป็นก็เอาออกไปนี่มันก็พูดง่าย That said แต่ว่าพูดอย่างนั้นแล้ว getting rid of wasteful items and decisions is relatively easy การเอาสิ่งที่มันไม่จำเป็นออกไปมันเลือกง่ายมันตัดสินใจง่าย It's eliminating things you care about that is difficult จริงๆสิ่งที่มันยากมันคือการที่เราเอาสิ่งที่เราก็แคร์คือถ้ามันไม่สำคัญเลยมันเอาออกง่ายไงแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราก็แคร์อันเนี้ยยาก It's hard to prevent using your time on things that are easy to rationalize สิ่งที่แบบให้เหตุผล okay? But that have little payoff The tasks that you have the greatest likelihood of derailing your progress are the ones you care about but that aren't truly important สิ่งที่จริงๆแล้วทำให้มันทำให้ derailing your progress ที่ทำให้เราหลุดออกนอกลู่นอกทางไปเนี่ยทำจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไอสิ่งที่ไม่จำเป็นหรอกมันคือสิ่งที่เราแคร์นั่นแหละสิ่งที่เรายังคงสนใจแต่ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น yeah every behavior has a cost even neutral behaviors aren't really neutral they take up time energy and space that could be put toward better behaviors or more important tasks we are often spinning in motion instead of taking action this is why Buffett's strategy is particularly brilliant item 6 through 25 on your list are things you care about. They are important to you. It's very easy to justify spending your time on them. But when you compare them to your top 5 goals, these items are distractions. คือมันก็จำเป็นนั่นแหละไอ้ list B เนี่ยมันก็มีผลมันก็จำเป็นนั่นแหละแล้วก็มันก็ดูเหมือนกับจะใช้เวลาไปกับสิ่งนี้มันก็สมเหตุสมผลนะแต่ถ้าเทียบกับ list A แล้วอันเนี้ยมันจะกลายเป็น distraction หรือเป็นสิ่งที่ทำให้เราทำไอ้ list A ไม่ได้ดีที่สุดหรือไม่เสร็จสักทีนะคะ Spending time on secondary priorities is the reason you have 20 half-finished projects instead of 5 completed ones การที่เราไม่ได้จัดความลำดับความสำคัญให้ชัดเจนแล้วเราก็ไปใส่ความสำคัญกับสิ่งที่อาจจะไม่ได้สำคัญที่สุดเนี่ยทำให้เราแบบเหมือนจะเสร็จไป20 project แต่ก็ไม่เสร็จสักอันแทนที่จะเสร็จไปเลย5 อัน Eliminate ruthlessly force yourself to focus complete a task or kill it the most dangerous distractions are the ones you love but don't love you back โอ้โหโหดมาก so you can read this whole article or other articles on the link we put down below นะคะสามารถเข้าไปดูได้นะคะลิงก์อยู่นี่แปะลิงก์ไว้ให้สำหรับใครที่อยากไปอ่านนะคะ but now let's go to discussion time มา let's talk let's share what are your most important goals maybe top 3 top 5 if you want to share top 2 goals for this week let's do this week first for this week what are your most important goals that you have to accomplish, that you want to achieve, that you want to really focus on. What are your top most important goals for this week? Maybe 5 is a bit too much, but 3 most important list A. 3 items or 2 items on your list A. What are they? Let's share. Yeah, I think for me, I think 3 most important goals for me this week would be, of course, 21-day English transformation course. We are launching this program and yeah, that's what I dedicated probably 80% of my time into it right now. So that's my most important goal. I don't know if it's a goal. Number 2 is probably health at this point. Yeah, health. And I'm also trying to work out every day if I have a chance and to sleep well enough to be well rested because I know it affects my productivity throughout the day. If I'm sleep deprived, I'm always like throughout the day. Yeah. And number 3 would be relationship with my family, with friends, co-workers. Yeah, so that would be my 3 most important goals for this week. What about you? What are your most important goals for this week?
yes get rid eliminate is to get rid of something to remove something yeah destroy ทำลายเอามันออกไป yes yes คุณชัยสมบอกว่า finishing renovating my property for rent to gain cash flow and pay debt ooh nice interesting are you renovating it it's like oh you got people to renovate it right interesting really nice sounds like a big task to be done complete reading that book oh that's good I should do that too I should do that too คุณเอกบอกว่า get rid of my laziness oh me too I can't believe I'm spending a lot of time on my bed just like I don't know hibernating like like this for almost an hour really I need to address that as well คุณ mean said try to sleep early me too คุณ being get lucky I have to pass safety training this week it is very important to work on cruise oh you're going on cruise wow good for you wish you all the best คุณ Lirit ohคุณ Lirit said firstly I have to finish all my homework and researching research a lot of things to do I'm sure anything else somebody say list A or list B ใช่ eliminate คือใช่กำจัดใช่กำจัดใช่เลยค่ะกัปตันบอกว่า work learn online courses meditation really that's all oh productive week really productive one learn online courses what kind of courses are you on to right now meditation read a book breathe with okay your colleague right watch ฝรั่งอังเมาะ most important one so far anything else okay คุณยุบ am I right just spend time with my family this weekend oh that's also really important right คุณ Pat said walking at least 30 minutes every day that's a really cool goal to have that's really nice okay good evening all right once again for those who I just realized I talk too fast เพิ่งรู้ว่าขออภัยนะคะ พูดเร็วมาก okay yeah once again for those who want to practice reading สำหรับใครที่อยากฝึกอ่านนะแนะนำมากเลยเว็บไซต์เนี่ย jamesclear.com he is the author but the language that he used is not too difficult there's some interesting words he used but it's not too difficult that you wouldn't understand most of the time you can guess from the context what he means so I really recommend for those who are practicing reading English instead of reading the whole book which is going to be a lot of work you can start by reading something like this like online articles or blogs yeah okay oh you're renovating the place yourself wow that's awesome you're awesome okay all right wow so many interesting things you do so what it means once again for this whole strategy is really about focusing on the most important things and not letting other also quite important most important first and quite important maybe you address it later and really try to focus on something and put all your effort in that and not letting the things that you also care about it's kind of important to become a distraction for you and that's where this TwoList strategy is all about yeah okay oh kun Lee oh interesting maintain my weight loss program ooh you are in a weight loss program wow that's amazing being get lucky I'm so grateful to be part of your student English online because I learned a wide range of English I'm so grateful I am grateful that you're a part of that we can support your learning
somehow. So thank you. It means a lot. Okay. Now for those who want to learn with us สำหรับใครนะคะที่เรียนด้วยกันspeaking of 21 day English transformation ก็เดี๋ยววีคนี้จะเป็นวีคที่เปิดเรียนแล้วเพราะฉะนั้น these days my team and I are extremely like that's our top priority top on the list A right now is really 21 day English transformation นะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งมากๆนะคะที่สนใจเนาะแล้วก็มาลงเรียนด้วยกันกับเรา21 day รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นสุดท้ายของปีนี้แล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ทุกคนสนใจมาเข้าร่วมโปรแกรมนี้ด้วยกันนะแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่จะได้มีโอกาสร่วมสนุกกับทุกคนนะคะในปีนี้นะคะมีคนสอบถามมาว่ายังสามารถสมัครได้อยู่ไหมก็จริงๆตอนนี้ที่ดูยอดล่าสุดก็ใกล้จะเต็มแล้วก็คิดว่าอาจจะเปิดได้ถึงน่าจะได้ถึงวันพรุ่งนี้อาจจะนะคะเดี๋ยวอาจจะต้องดูยอดกันอีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้ก็คือใกล้เต็มแล้วเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สมัครมาแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้ความสนใจแล้วก็ตัดสินใจว่าเข้าร่วมโปรแกรมนี้แล้วสนุกไปด้วยกันกับเรานะคะทีมงานของเราก็ตั้งใจแบบเต็มที่เลยตอนนี้ ทุกคนก็คือหายใจเข้าหายใจออกเป็น21 day เลยเพื่อต้อนรับกิจกรรมแล้วก็เตรียมทุกอย่างให้พร้อมมากที่สุดสำหรับทุกคนมาปุ๊บจะได้ลุยกันได้เลย21 วันหลังจากนี้จะได้พัฒนาขึ้นทั้งทักษะการฟังการพูดนะคะให้สื่อสารได้คล่องมากยิ่งขึ้นนะคะแต่สำหรับใครที่เพิ่งได้ยินหรือว่ากำลังจะลงเรียนอยู่นะคะก็คิดว่าอาจจะเปิดได้ถึงคิดว่านะคะอาจจะได้ถึงวันพรุ่งนี้หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็คือใกล้จะเต็มแล้วเพราะฉะนั้นอาจจะสอบถามมาก่อนนิดนึงก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเต็มเดี๋ยวเราอาจจะรีบประกาศเดี๋ยวถ้าเต็มแล้วเราจะรีบประกาศทางช่องทางต่างๆ Facebook YouTube Instagram เนาะว่าเต็มแล้วนะคะแล้วก็อีกทีก็จะเป็นเปิดรับสมัครปีหน้านะคะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สมัครมาแล้วเดี๋ยวเจอกันวันที่17 กันยายนนี้อย่าลืมวันเรียนนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นคอร์สที่เป็น activity based เนาะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สมัครมาแล้วนะเดี๋ยวเจอกันวันที่17แต่ว่าเดี๋ยวทางทีมอาจจะส่งลิงก์นะคะให้ทุกคนเข้าเรียนก่อนเข้ากลุ่มต่างๆก่อนเพราะเรามีแพลตฟอร์มในการทำกิจกรรมต่างๆด้วยกัน3 แพลตฟอร์มด้วยกันเดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้กลางอาทิตย์นี้สำหรับใครที่สนใจที่ยังสมัครอยู่ก็ตอนนี้ยังถือว่าได้อยู่นะคะแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะเร็วๆนี้อาจจะต้องขออนุญาตปิดรับสมัครแล้วเพราะว่าใกล้จะเต็มแล้วนะคะโอเคแล้วก็สำหรับใครที่สนใจเรียนออนไลน์ด้วยกันกับเราท่านเป็นคอร์สออนไลน์แบบที่จัดเวลาเรียนเองได้เนาะไม่จำกัดเวลาดูได้ตลอดเลยไม่มีการจำกัดแล้วก็มีคอร์สที่เหมาะกับตั้งแต่ปูพื้นฐานเลยใครที่ต้องการที่จะเรียนไปในลักษณะของปูพื้นฐานก่อนให้มั่นใจในการสื่อสารก่อนนะคะก็จะมีพูดฝรั่งได้ดังเสกนะคะอันนี้จะทุกอย่างที่ต้องรู้เพื่อให้เราสามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจนะคะ conversation สนทนาลื่นไหลมั่นใจ100%อันนี้เน้นเรื่องของการโต้ตอบสนทนาให้ลื่นไหลเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นเป็นดูเป็นแบบฝรั่งมากยิ่งขึ้นนะคะ pronunciation พูดเหมือนเด็กออกเสียงเป๊ะเวอร์สีแดงอันนี้นะคะอันนี้เน้นในเรื่องของการพูดให้ชัดแล้วก็เราจะได้สื่อสารพูดภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจการเชื่อมคำต่างๆการเน้นเสียงพยางค์การสิ่งที่เราส่วนใหญ่เสียงอะไรที่มันไม่มีในภาษาไทยแล้วแบบเราเข้าใจผิดบ่อยๆเราก็รวมมาให้ในคอร์สนี้แล้วนะคะ Think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำอันนี้เน้นเรื่องวิธีการฝึกในชีวิตประจำวันว่าเอายังไงให้ภาษาอังกฤษเนี่ยมันมาอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเรียนหรือว่าฝึกภาษาในรูปแบบที่มันจำได้ใช้เป็นพูดคล่องมากที่สุดนะคะหรือถ้าใครไม่ต้องการปูพื้นฐานแล้ว I don't need to learn the basics anymore I want something more professional more intermediate level สำหรับใครที่แบบต้องการอัปเกรดภาษาให้มันโปรขึ้นก็จะมี English for Career Development นะคะอันนี้จะเน้นเรื่องของภาษาในการใช้ในการทำงานโดยเฉพาะนะคะ email writing job interview business meeting conversation at work นะคะSpeak readily อันนี้จะเน้นเรื่องของ public speaking presentation โดยเฉพาะใครที่ต้องพูดภาษาอังกฤษ present งานต่างๆนะคะอันนี้จะเหมาะเลยเพราะลงลึกเรื่องนี้โดยเฉพาะแล้วก็ teach English is cool สำหรับใครที่ต้องการที่จะสอนภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นหรือเอาไปสอนในองค์กรนะคะหรือว่าเป็นคุณครูอยู่แล้วนะคะหรือว่าต้องการที่จะได้รับ know how ต่างๆ resources ต่างๆที่ใช้สำหรับการสอนภาษาอังกฤษออนไลน์อันนี้ก็จะเป็นคอร์สตรงนี้โดยเฉพาะแล้วก็เป็น community ที่เราช่วยสนับสนุนซึ่งกันและกันด้วยนะคะโอเคสำหรับใครที่สนใจแนะนำว่าอยากให้
ดูลองทดลองเรียนฟรีก่อนนะคะทุกๆคอร์สเนี่ยเราจะมีตัวอย่างบทเรียนให้สามารถเรียนฟรีได้เนื้อหาก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงที่สามารถเรียนฟรีได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นสามารถไปที่ www.ฝรั่งอันมอ .com นะคะกดเข้าไปแล้วก็เลือกคอร์สที่สนใจนะคะแล้วก็ลองกดเรียนฟรีได้4-5 บทเรียนเนาะเพราะฉะนั้นลองดูก่อนแล้วก็จะได้รู้ว่าอันเนี้ยเหมาะกับเราไหมนะคะแล้วก็สำหรับใครที่สมัครเรียนวันนี้จะมีโค้ดนะคะเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราแล้วมันจะมีโค้ดส่งเข้าอีเมลของเราเลย new member gift นะคะ300 บาทเสร็จแล้วปุ๊บไปเปิดอีเมลปุ๊บแล้วเราก็ก๊อปโค้ดอันนั้นมาแปะวางตรงช่องคูปองปุ๊บเราก็สามารถที่จะได้ส่วนลด300 บาทสำหรับคอร์สแรกที่ลงเรียนได้เลยนะคะโอเค I think that should be very much it once again สำหรับใครที่ถ้ายังสนใจนะคะ21 day ใกล้จะเต็มแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจมาเรียนด้วยกันกับเราก็สามารถทักเข้ามาถามก่อนก็ได้นะคะหรือว่ากดไปที่ลิงก์ที่เดี๋ยวเราแปะไว้ให้ก็ได้แล้วก็ทันทีที่เต็มเดี๋ยวเราจะรีบประกาศนะคะโอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะ I think that should be very much it for today if you like this episode of English Chitchat please leave a like share this with your friend to practice listening and interacting in English together to get over our fear of making mistakes and just trying to use English. If you would like to follow us on other social media channels, we have Facebook, YouTube, Instagram, Line Today, Line Official, TikTok. ถูกไหมนะถูกแล้ว Okay. Thank you so much for tuning in. I hope you have a wonderful week ahead of you. ขอให้วีคนี้เป็นวีคที่ทุกคนมีความสุขนะแล้วก็รอดพ้นจากน้ำท่วม I hope you stay safe and healthy and you find joy in the little things that you do every single day. I hope you gain something useful out of this live to improve and advance your skills of communication further. And that's it for English Chit Chat today. Have a good night. Bye bye ค่ะ สวัสดีค่ะ Good night. Bye.